Nous allons parler vraiment de quelque chose de particulier. Heute möchten wir über etwas ganz Besonderes C'est reden. la même raison que Jésus aime venir sur la terre. Wir besinnen uns auf den Grund, aus dem Jesus in erster Linie in die Il est Welt mort. gekommen ist. Er ist gestorben. Il est ressuscité. Er ist auferstanden. Il est monté au Er ciel. ist in den Himmel Il aufgefahren. viendra Und er kommt pour zurück. toi et pour moi. Für dich und für mich. Alléluia. Halleluja. C'est pour ça que nous allons parler de l'évangéliste à contre-cœur. Heute geht es um den widerwilligen Evangelisten. Si vous commencez la lecture de la Bible à partir du début dans le Genèse, Wenn wir anfangen, die Bibel zu lesen, beim ersten Buch Genesis, vous ne trouverez rien sur l'évangélisation avant d'arriver au petit livre de Jonas. lesen wir erstmal nichts über Evangelisation, bevor wir auf das kleine Buch Jona stoßen. Un livre qui se distingue du reste des Écritures. Ein Buch, das sich von den übrigen Schriften unterscheidet. Alléluia. Halleluja. Bien que beaucoup de gens connaissent l'histoire de Jonas, Viele kennen die Geschichte von Jona. mais un grand nombre, dont les chrétiens, ne croient pas à sa véracité. Doch selbst unter Christen glauben viele nicht, dass diese Geschichte sich wirklich ereignet hat. Beaucoup pensent qu'il y a quelque chose de louche dans cette histoire. Viele meinen, diese Geschichte hat irgendwie etwas Verwerfliches an sich. Cependant, Jésus et ses contemporains Obwohl Jesus und seine Zeitgenossen considéraient ce livre comme un récit historique die Geschichte von Jona als historische Erzählung auffassten et non comme les autres le considèrent comme une parabole. und nicht wie andere als Gleichnis. Non. Nein. Et l'auteur de ce livre est un grand, un bon écrivain. Und der Autor dieses Buches muss ein großer Schriftsteller gewesen sein. Vous savez, quand quelqu'un écrit une lettre, Wenn jemand auch nur einen Brief schreibt, vous pouvez voir comment il a communiqué dans cette lettre. merkt man schon, ob er sich ausdrücken kann oder nicht. C'est pour cela que de temps en temps, je n'aime pas des emails, des SMS, dans WhatsApp, ou so weiter. Genau aus diesem Grund habe ich ein Problem mit E-Mails, mit SMS, mit WhatsApp. Beaucoup de gens ne connaissent pas communiquer en écrivant. Viele wissen nicht, wie man sich schriftlich ausdrückt. Quand tu lis vraiment Jonas, tu verras que l'écrivain là, il était vraiment un bon écrivain. Aber wenn man Jona liest, dann merkt man in diesem Buch durch und durch, dass das ein exzellenter, ein hervorragender Schriftsteller war. Ce petit livre est digne de notre grande attention. Dieses Buch verdient unsere größte Aufmerksamkeit. Le prophète Jonas avait vécu 800 ans avant Jésus-Christ. Der Prophet Jona lebte ungefähr 800 Jahre vor Et Christus. cet homme a attendu l'appel de Dieu Und er hörte, wie Gott ihn berief, qui lui dit d'aller et de partir à Ninive. wie er ihm befahl, aufzubrechen, nach Ninive zu gehen. Et la Bible nous dit, au lieu d'aller à Ninive, Doch in der Bibel steht, statt nach Ninive Jonas est monté dans un bateau en direction de Tarsis, stieg er in ein Boot nach Tarschisch, c'est-à-dire vers l'ouest, weit weg vom Herrn, dans la direction opposée. in die entgegengesetzte Richtung. Alléluia. Dieu il va à l'ouest. Gott sagte, geh nach Osten, Lui, dans ses pensées, il voulait aller à l'est. aber er geht nach Westen. Alléluia. Alléluia. Et c'est merveilleux. Es ist eine wunderbare Il y a quelque chose Geschichte. que vous allez retenir encore une fois ce dimanche. Und diesen Sonntag wollen wir diese Geschichte tiefer erörtern. Jonas voulait absolument fuir cette mission. Jonas wollte fliehen vor seiner Mission. Beaucoup de chrétiens fuient la mission de Christ. Genauso wie viele Christen weglaufen vor der Mission Christi. Christ nous a dit, Christus hat uns gesagt, allez geht et faites toutes les nations mes und disciples. macht alle Nationen zu meinen Mais moi, je Jüngern. serai avec vous. Und ich werde mit euch Mais sein. beaucoup de gens ne veulent pas faire les disciples, mais ils veulent être avec Jésus. Viele aber wollen nicht andere Menschen zu Jüngern machen. Sie wollen einfach nur für sich selbst Christen sein. Non. Aber das ist Jésus a falsch. dit d'abord, Jesus hat gesagt, allez, zuallererst müsst ihr gehen. faire toutes les nations les disciples. Alle Nationen zu meinen Moi, je Jüngern. serai avec vous Und ich et chaque jour de werde la mit euch vie. sein. Dann werde ich mit euch sein. Also die Idee ist, sie wollen einfach so gar nichts tun und dann mit Jesus sein. Alléluia. Aber Pas le contraire. es funktioniert so, dass wir zuerst alle D'abord, Menschen zu seinen Jüngern ich, machen müssen. God, ich. Statt Egoisten zu sein in unseren Gebeten und immer nur zu beten, ich, gib mir, gib No. mir, gib mir.
Jonas monta dans un bateau en direction de Tarsis, stieg Jona in ein Boot nach Tarschisch, c'est-à-dire vers l'ouest, dans la direction opposée. in die entgegengesetzte Richtung. Il voulait absolument fuir la mission de Dieu. Wollte der Mission Gottes fliehen. Ninive était le dernier endroit où il voulait se rendre. Und Ninive war der allerletzte Ort, an den sich begeben wollte. Remarquez bien la description de la fuite de Jonas. Dans Jonas 1 au verset 3. In Jona 1, Vers 3 lesen wir, wie seine Flucht beschrieben ist. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Joppa et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Jona machte sich auf den Weg, doch wollte nach Tarschisch fliehen, weit weg vom Herrn. Ging also nach Jaffa hinab und fand dort ein Schiff, das nach Tarschisch fuhr. Bezahlte das Fahrgeld und ging an Bord, nach Tarschisch mitzufahren, weit weg vom Herrn. Alléluia. Si nous allons en profondeur dans la parole, wenn wir tief in dieses Wort hineingehen, tu verras qu'il descendit à Joppa, puis qu'il descendit dans un navire, puis en bas du navire. Also hier steht, ging nach Joppe hinab und dann ging in den tiefsten Raum des Bootes. Il descendait au fond du bateau, In den untersten Raum des Schiffes. Écoutez, quand tu t'éloignes de Dieu, also hör her, wenn du dich von Gott entfernst, ta vie va aller jusqu'à immer tiefer in den Keller gehen, bis du endlich im Grab landest. Toutes les personnes qui s'éloignent de Dieu, jeder, der sich von Gott entfernt, leur place est Kéla. wird immer tiefer in den Keller sinken. Alléluia. Halleluja. Puis une tempête survient. Und da brach ein heftiger Sturm los. Et le marine jeta Jonas dans la mer. Und die Seeleute warfen Jona ins Meer. Où un grand poisson l'avale. Wo ein großer Fisch ihn verschluckte. Et il descendit dans le ventre du poisson. Und dann ist er noch tiefer gesunken, nämlich in den Bauch des Fisches. Suivez-moi bien. Also hör mir zu. Il a vraiment dû se sentir complètement en bas. Musste sich so tief unten wie nie zuvor gefühlt haben. La Bible dit, puis qu'il a crié à Dieu en disant, tu m'as jeté bas en fond du cœur de mer. Und aus der Tiefe rief zum Herrn. Sagte, bis an die Wurzeln der Berge, tief in die Erde kam ich hinab. Quand le poisson vomit sur le rivage. Und als der Fisch ihn wieder an das Ufer ausspie. Et suivez-moi mon frère, ma soeur. Hör mir zu, mein Bruder. Est-ce que tu auras aussi la chance d'être vomi? Meinst du, du hättest auch diese Chance, dass ein Fisch kommt, dich verschluckt und sich an Land bringt? Nein. Dieu ne travaille pas comme ça comme tu penses. Parce que Jonas était dans le ventre et il a été sorti. Est-ce que toi tu auras cette chance? Glaubst du wirklich, dass Gott so arbeitet, dass du jetzt einfach sagst, ich fliege auch mal vor dem Herrn und dann werde ich ins Meer geworfen und sicherlich kommt ein Fisch, der mich Alléluia! Il a jeté Jonas. an Land bringt. Halleluja. À tous nous avons la chance d'être vomi. Wird Gott das genau so mit jedem machen? Nein, das ist falsch. Glaube mir. Alléluia. Wir sollten es nicht Prêchez là où Dieu nous lassen. Prêchez là où Dieu nous envoie, nous élève. Wenn wir dort predigen, wo Gott uns hinsendet, werden wir erhöht. Tu ne peux pas choisir de faire ce que tu veux toi-même à l'église. Aber du kannst in einer Gemeinde auch nicht aussuchen, machen, was du willst. Tu ne peux pas choisir ce que tu veux faire pour Dieu. Du nicht aussuchen, was du für Gott tun willst. Dieu nous appelle. Denn es ist Gott, der uns auserwählt. Et Dieu nous envoie. Der uns auserwählt. Là où il veut que nous allons. Wo will, dass wir hingehen. Alléluia. Halleluja. Je me demande comment je peux être ici en Allemagne pour prêcher l'évangile en Allemagne. Und ich frage mich, wie kann es überhaupt sein, dass ich bis nach Deutschland gekommen bin, um Et hier tu zu vois, il y a trois, quatre personnes assises. Nous sommes so klein, bien sûr. Und dann sitzen wir hier zu dritt oder zu viert mit ein paar Leutchen. Mais quand je suis en Afrique, Menge. Aber wenn ich nach Afrika komme, sind da Menschenmengen. Et pourquoi je dois rester ici? Warum sollte ich hier bleiben? Oui, Ja, je vais rester ici. ich werde hier Parce que bleiben, Dieu m'a envoyé ici. weil Gott mich hierher gesandt Si hat. nous prêchons là où Dieu veut, Wenn wir predigen, wo Gott si will, nous dass prêchons là où Dieu nous envoie, wo er uns
Dieu nous élève. dann wird er uns Jonas a été envoyé à Ninive et non à Joppé. Jona war nach Ninive und nicht nach Tarschisch gesandt. Alléluia. Halleluja. Faisons preuve de compréhension envers Jonas, car Ninive possédait une réputation redoutable. Jedoch müssen wir auch Jona ein bisschen verstehen, denn Ninive hatte nicht gerade den besten Ruf. Alléluia. Halleluja. J'ai eu beaucoup de questions en Chine et aux États-Unis. Ich habe viele solcher Fragen gehört in China und auch in den USA. Chaque voyage pour aller prêcher. Comment tu fais pour rester, pour prêcher en allemand? Also überall, wohin ich kam, sagten die Leute, warum bleibst du da in Deutschland und zu predigen in Je Deutschland? ne comprends pas. Tu fais quoi Ich là? verstehe nicht, was willst du dort? Was Est-ce que willst tu du peux pas dort? venir ici? Komm doch einfach hierher. Mais viens prendre ta famille et viens ici. Wir wollen eine Familie. Oh, mais tu vas rester avec nous ici. Du kannst hier mit bei uns wohnen. J'ai dit non. Und ich sage immer, nein. La manière que tu m'appelles, So wie du mich jetzt berufst, c'est la manière que tu vas me jeter dehors. genauso wirst du mich eines Tages wieder rausschmeißen. Je vais là où Dieu veut que je Also parte. will ich dort sein, wo Gott will, dass ich bin. Alléluia. Comme Dieu veut que je sois en Allemagne, Und da Gott will, dass ich in je Deutschland vais rester en Allemagne. werde ich in Et je Deutschland sais que sein. l'Allemagne serait sauvée. Ich weiß, Deutschland wird errettet. Alléluia. Alléluia. Ça, c'est la volonté de Dieu. Das ist der Wille Gottes. Vous savez pourquoi Jonas avait peur d'aller à Ninive Wisst ihr, d'abord? warum Jona Angst hatte, nach Ninive zu gehen? Un ou deux rois Zwei Könige, qui régnèrent sur la ville étaient particulièrement cruels. die in dieser Stadt regierten, waren ganz besonders grausam. Certainement pire, parmi les pires souverains que la terre avait connus. Sicherlich die schlimmsten der schlimmsten Könige, die diese Welt je gesehen hat. Ils se délectèrent et d'atrocités qui choquaient les mecs jusqu'aujourd'hui encore. Die sich ergötzten an Grausamkeiten und schrecklichen Taten. Si je devais les décrire, Wenn ich diese beschreiben sollte, vous ne dormirez pas sûrement pas ce soir. könntet ihr alle heute Nacht nicht schlafen. Mais si vous réussissez de dormir, Und wenn ihr einschlafen würdet, vous aurez de pires cauchemars. hättet ihr die furchtbarsten Albträume. Je veux que tu dors bien aujourd'hui. Also, ich möchte, dass ihr heute alle gut schlafen. Laissons ça de côté. Lasst mir Ok? das beiseite. Alléluia. Jonas ne se réjouissait pas d'aller prêcher chez un étranger d'abord. Also, Jona war nicht gerade begeistert von der Idee, in ein fremdes Land zu gehen, um dort zu predigen. Parce qu'il savait aller prêcher là-bas. Und er wusste, nach Ninive zu gehen, Contre ces rois-là, im Angesicht dieser Könige ils sont sortis là condamnés. wird er wohl nicht gesund und wohlbehalten wieder zurückkommen. Alléluia. Halleluja. Bien sûr, Sicherlich Jonas fuit pour aller à Ninive. schlug er lieber die Flucht ein, um nach Tarschisch zu gehen. Quand il va à Ninive, la ville se repentit de ses mauvaises voies. Doch als er nach Ninive ging, kehrte die Stadt um von ihren bösen Wegen. La prédication de Jonas semble avoir été efficace. Das heißt, Jonas Predigt hat Früchte getragen. Pourtant, Jonas n'était content des résultats obtenus. Jedoch war Jona nicht zufrieden mit diesem Quelle Ergebnis. tragédie! Was für eine Nous Tragödie. connaissons quand quelqu'un prêche. Wir wissen doch, dass wenn jemand predigt, Le plus grand miracle, dass das größte j'ai dit Wunder, le plus grand miracle, das größte Wunder, das que geschieht, les gens donnent leur vie à Christ. ist, dass die Menschen ihre Herzen Ce Christus n'est pas geben. les gens ne veulent pas qu'il a guéri de la maladie. Nicht, dass Menschen Il a eu l'argent. dass sie ein Zeugnis, Geld oder Auto, Non. nein. Plus grand miracle, si quelqu'un donne sa vie à Das Christ. größte Wunder ist, wenn ein Mensch sein Leben Christus Et gibt. cette ville était 3 jours de marche. Und diese Stadt war so groß, dass man 3 Tage brauchte. Plus grand que Mainz, 3 fois, 4 fois. 3-4 Mal so groß wie Mainz. Mais toute la ville s'est repentie en donnant leur vie à Dieu. Doch die ganze Stadt kehrte um. Alle Menschen in dieser Stadt gaben ihr Leben Gott. Mais Jonas n'était pas content. Doch Jona war nicht Je me zufrieden. suis demandé quelle était dans la tête de cet Ich homme. frage mich, was war los im Kopf dieses Mannes? L'église est pleine. Die Kirche voll. Alléluia. Mais Jonas n'était pas Aber content. Jona nicht zufrieden. Il voulait voir tomber le jugement de Dieu sur Ninive. Er wollte sehen, wie Gottes Gericht über die Stadt hereinbricht. Il voulait voir toute Ninive nettoyée comme Sodome et Gomorrhe. Er wollte sehen, wie Nineveh, genauso wie Sodom und
Gomorra in Rauch aufgeht. Cet homme est dangereux. Dieser Mann war gefährlich. Il a averti les habitants de cette cité Hatte die Einwohner der Stadt gewarnt, que Dieu était sur le point de détruire la ville. dass Gott kurz davor war, die Stadt zu zerstören. Les perversités avaient atteint les cieux. Denn ihre Perversität war bis in den Himmel emporgedrungen. Ils méritaient le jugement de Dieu. Diese Stadt verdiente ein hartes Urteil von Gott. Mais la ville se repentit et Dieu éteint son jugement. Doch sie tat Buße und Gott nahm sein Urteil zurück. Mais désolé, au moins pour un temps. Aber es tut mir leid, sagen zu müssen, dass es nur für eine bestimmte Zeit war. Parce qu'après 200 ans, Denn 200 Jahre später Ninive a été rayé de la carte. wurde Ninive platt gemacht. Écoute, mon frère, ma soeur, Hört mir nous zu, meine devons Brüder und prêcher Schwestern. la vérité aux gens. Wir müssen den Menschen die Wahrheit predigen. Les gens doivent comprendre le vrai et le vrai et le mal. Die Menschen müssen verstehen, dass es gut gibt und böse. Dieu est amour. Gott ist Liebe. Oui, Ja, mais il y a un temps. aber es gibt auch eine Zeit Il y a un temps de jugement. des Gerichts. La profondeur de la connaissance de Jonas. Die Tiefe der Erkenntnis des Jona, Le véritable but de cette histoire de Jonas das wahre Ziel dieser Geschichte, devait être édifiant pour tout chrétien. sollte eine Lehre für jeden Christen sein. Parce que nous avons la même mission. Denn wir alle haben dieselbe Mission. Nous devons accomplir l'œuvre de Dieu. Wir müssen das Werk Gottes vollbringen. Jonas avait annoncé le jugement. Jona verkündete das Gericht. Et le jugement n'était pas venu. Und das Gericht ist nicht gekommen. Voilà justement ce qu'il craignait. Genau das war, was er Jonas befürchtete. ne voulait pas aller prêcher contre cette ville. Er wollte nicht gegen diese Stadt predigen, Parce que Jonas connaissait Dieu. weil er Gott Il kannte. sait que Dieu est un Dieu d'amour, Er wusste, dass Gott ein Gott der Liebe un war, Dieu de compassion. ein Gott der Si les Barmherzigkeit gens war. acceptent la parole, Wenn die Menschen ihm Dieu va gehorchen, les pardonner. würde Gott ihnen sicherlich vergeben. Alléluia. Alléluia. Mais dans la tête de Jonas, il voulait à tout prix le jugement sur ces gens-là. Also Jona wollte einfach sehen, wie Gottes Zorn, wie Gottes Gericht auf die Stadt Il fällt. savait que Dieu allait changer la vie et revenir sur sa promesse. Doch er ahnte schon voraus, dass wenn sie auch nur ein bisschen umkehren, Gott sein Urteil doch nicht Vous vollstreckt savez ce wird. qui est grave? Und wisst ihr, was schlimm ist? Ce qui est grave est que Jonas, on a eu colère contre Dieu. Jona wurde wütend auf Gott. Alléluia. Il y a quelques années, il y a quelqu'un qui m'a dit que je lui ai demandé, mais je ne te vois pas à l'église, ça fait 3-4 semaines, tu n'arrives pas à l'église, qu'est-ce qui se passe? Ich habe mal jemandem gesagt, ich sehe dich nicht in der Gemeinde, jetzt schon seit 3 oder 4 Wochen, was ist los? Il dit, je suis en colère contre Dieu. Und die Person sagte, ich bin sauer auf Gott. J'ai dit, mais je n'ai pas mangé toute la journée. Also als ich das gehört habe, habe ich den ganzen Tag nichts gegessen. J'ai dit, mais tu as perdu toute ta vie. Und ich sagte ihr, hör mal, du hast dein Leben Toi en verloren. colère contre Dieu, pour quelle raison? Du bist sauer auf Gott. Ah, mes prières ne marchaient pas. Mein Gebet hat nicht funktioniert. Alléluia. Moi, je lui ai dit, c'est toi qui es le problème, Dann c'est sagte pas ich, Dieu. hey, du bist das Problem, nicht C'est Gott. toi qui es le problème, ce n'est pas Dieu. Du bist das Problem, Répands-toi. nicht Gott. Kehr um. Alléluia. Halleluja. Dieu, c'est un Dieu d'amour. Gott ist ein Gott der Liebe. Dieu savait que Ninive était de pire des villes. Und Gott wusste, dass Ninive, dass es eine Stadt war, in der Sünde, also es ganz schlimm zuging. Mais Dieu ne voulait pas les morts. Doch Gott wollte nicht, dass sie alle sterben. Dieu veut voir tout le monde au ciel. Er wollte alle diese Leute im Himmel sehen. Alléluia. Halleluja. Jonas possédait une connaissance profonde du caractère de Dieu. Und Jona kannte den Charakter Gottes ganz genau. Er wusste ganz genau, was Gottes Absicht war. Et Jonas savait que la bonté de Dieu n'avait pas d'équivalent. Er wusste, dass nichts die Güte Gottes übersteigt. Cette perversion ne ferait rien, Dieu le pardonnerait. Dass diese Perversion und diese Sünde, dass das gar nichts ist im Vergleich zu Gottes Liebe und dass Gott ihnen vergeben will. Mais une partie de lui-même voulait que cette ville reçoive le jugement Doch qu'elle méritait. etwas in ihm wollte, dass diese Stadt das Urteil, das Gericht bekommt, das sie verdient. Mais en même temps, il savait que Dieu n'était pas ainsi. Doch gleichzeitig wusste er, dass
Gott nicht so war. Jonas voulait que vengeance, Jona aber wollte Rache. vengeance soit faite. Möge sich die ganze Rache Gottes erweisen an dieser Stadt. Mais Dieu était et il est toujours un Dieu de pardon et de miséricorde. Aber Gott war und ist ein Gott der Vergebung, des Erbarmens und der Et il va rester un Dieu de miséricorde. Und er wird es immer sein. Et il va rester un Dieu de pardon. Er wird immer ein Gott der Vergebung sein, der Barmherzigkeit. Notre caractère ne peut pas changer Dieu. Unser Charakter kann Gott nicht Nous, verändern. nous sommes obligés de changer. Wir sind es, die uns sich verändern müssen. Alléluia. Nous sommes obligés de changer. Wir müssen uns verändern. Jonas, Jona, finalement, il a changé la vie. C'est pour cela qu'il allait prêcher à Ninive. folgte endlich Gottes Ruf und predigte in Ninive. Alléluia. Halleluja. Tout homme qui s'élève pour parler de Christ Jeder Mensch, der aufsteht, um über Christus zu predigen, sait bien que ce que Jonas lui-même savait. weiß ganz genau die Dinge, die Jona Nous wusste. devons savoir que Dieu est un Dieu de pardon et un Dieu miséricordieux. Wir heute wissen Un auch, Dieu de compassion. dass Gott ein Gott der Liebe, der Gnade, der Vergebung, der Barmherzigkeit und des Erbarmens Il y a une autorité biblique que Dieu est amour. Il fait grâce. Il offre sa miséricorde. Jeder weiß, dass Gott ein Gott der Liebe, des Erbarmens ist, dass er Gefallen daran hat, dass Menschen umkehren und das Leben haben. La question est celle-ci. Also die Frage ist, Est-ce que nous avons ces mêmes sentiments envers ceux qui sont perdus? also die Frage ist, ob wir dieselben Eigenschaften haben und dieselben Gefühle gegenüber den Verlorenen. Ça, c'est la question. Das ist die Frage, die wir C'est uns dimanche stellen. encore. Diesen Sonntag. Jonas, il ne les avait pas. Denn Jona hatte sie nicht. Il ne prêchait pas parce que il allait aller prêcher seulement pour le devoir et l'obéissance. Er predigte nur aus Pflicht und Gehorsam. Mais je vais te dire une chose. Aber ich möchte dir Il sagen, n'existe pas de défaut le plus sérieux pour toute personne qui veut annoncer la parole de Dieu. es gibt keinen schlimmeren Mangel für jede Person, die das Wort Gottes verkündet. Nous ne sommes pas envoyés pour condamner les gens. Wir wurden nicht ausgesandt, um Menschen zu Oh, ça, verurteilen. ça demande beaucoup de péché. Non, mais ça ne vaut même pas la peine d'aller les prêcher. Das ist eine Sünde, so wie die leben. Das lohnt sich gar nicht, dahin zu gehen und zu predigen. Et toi-même, Und du selbst, tu étais où? wo warst du? Dieu est allé jusque là où toi tu étais. Und Gott ist dahin gegangen, wo Il du allait te warst, prendre um dich herauszuholen. pour les autres. Für andere. Alléluia. Halleluja. Prêcher la parole ne consiste pas seulement à parler de l'amour et compatissant de Dieu. Das Wort Gottes zu predigen heißt nicht nur zu erzählen über die Liebe Gottes und seine Gnade. Non, ou annoncer les principes théologiques. Es bedeutet auch nicht, irgendwelche theologischen Reden zu entfalten. Le cœur d'un chrétien devait battre à l'union avec le cœur de Dieu. Das Herz eines Christen muss im Einklang mit Gottes Herz schlagen. Exprimant sa patience et sa compassion pour les autres. Und seine Geduld und seine Barmherzigkeit für andere haben. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Nous n'annonçons pas la théologie. Was wir verkündigen, ist nicht Theologie. Jésus n'est pas un théologue. Jesus war kein Theologe. Je respecte beaucoup les théologiens. Bon, c'est Ich son œuvre de Dieu. respektiere Theologie und Theologen. Mais Jésus n'est pas un théologue. Aber Jesus war Jésus, kein c'est le Fils Theologe. de Dieu. Jesus ist Gottes Il est venu donner la vie. Er ist gekommen, um uns das Leben Là, il y a la mort, il a donné la vie. um uns Leben zu geben, wo Il dit, Tod je suis la war. vérité, je suis la Ich résurrection. bin die Auferstehung und das Leben. Alléluia. Halleluja. Le mot de Jésus était clair. Also Jesus hat klar geredet. Le besoin de celui et celle-ci qui annonce l'évangile comprend deux facettes. Also was jeder braucht, der das Evangelium verkündet, sind zwei Dinge. La vérité Die Wahrheit et les personnes qui reflètent cette vérité. und er selbst muss diese Wahrheit verkörpern. C'est clair? Ist das klar? Nicht, ich predige Wahrheit. Alléluia. Sich nicht einfach rühmen, das Wort Gottes und die Wahrheit zu predigen. Ja, das ist wunderbar. Aber du selbst, Et toi, est-ce que tu reflètes la vérité? verkörperst du diese Wahrheit? Est-ce qu'on peut voir Jésus en toi? Kann man Jesus in dir sehen? Est-ce que tu marches selon la parole que tu prêches? Wandelst
predigst. Alléluia. Certains disent que s'il suffit de prêcher ce qui est bon et ce qui est juste. Manche sagen, es reicht zu predigen, was wahr und was gerecht ist, das Wort Gottes. Ce n'est pas vrai. Das ist nicht so. Le Saint-Esprit a un rôle à jouer. Der Heilige Geist spielt die Hauptrolle. Car lui seul peut mettre dans notre cœur l'ingrédient qui nous manque. Er allein kann die Zutaten in unser Herz geben, die uns fehlen. Alléluia. Halleluja. Il dit que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Die Liebe Gottes ist ausgegossen in unseren Herzen durch den Heiligen Geist, der uns gegeben wird. Apôtre Paul nous parle dans Romains. Spricht Apostel Paulus in Römer. Alléluia. Halleluja. L'amour de Dieu en Christ est plus qu'un chapitre de théologie. Und die Liebe Gottes in Christus ist mehr als ein Kapitel Theologie. Et il doit être vivant dans le cœur de ceux qui parlent. Diese Liebe muss lebendig sein in den Herzen derer, die über sie sprechen. Sans prêcher dans l'amour, Denn wenn wir nicht in Liebe und aus Liebe heraus n'amènera personne en Christ. werden wir niemanden in Christus Et ne changerait personne. werden wir niemanden verändern können. Alléluia. C'est l'amour qui est dans nos Denn cœurs, es ist die Liebe in unseren qui Herzen, sort de la parole avec la puissance pour changer les hommes et les femmes. die bewirkt, dass dieses Wort, das aus unserem Mund herauskommt, mächtig ist, Männer und Frauen zu verändern. Quand nous enlevons l'amour, Wenn wir die Liebe wegnehmen, cette parole devient troquée. wird dieses Wort trocken, sec. Alléluia. Halleluja. Et ne changera personne. Und wird niemanden verändern. Il nous est possible de prêcher avec une langue en feu, quand le feu du Saint-Esprit brille dans notre sein. Wenn der Heilige Geist, das Feuer des Heiligen Geistes in unserer Brust lodert, dann können wir das Wort Gottes verkünden mit Zungen des Feuers. Alléluia. Halleluja. Il y a encore une petite question. Und ich habe noch eine kurze kleine Frage. Comment pouvons-nous obtenir ce feu? Wie können wir dieses Feuer empfangen? Je veux que tu puisses aller faire devoir à la maison. Hausaufgabe für zu Hause. Alléluia. Ok, je te donne un secret pour Okay, ça. ich verrate es C'est dir. simple. Es ist ganz einfach. Lisez et méditez la parole de Dieu pour vous-même. Lese das Wort Gottes, du selbst, nur du und das Wort. Lese dieses Wort und meditiere es. Alléluia. Alléluia. Vous savez, il n'y a pas autre secret. Es gibt kein anderes Geheimnis. Dieu est assis seulement dans sa parole. Denn Gott steht. Et le auf dem Wort. Saint-Esprit ne suit pas les émotions. Und der Heilige Geist folgt nicht Il ne Emotionen. suit pas la musique. Er folgt nicht Musik. Le Saint-Esprit suit une chose. Er folgt nur einer einzigen Sache. La parole de Dieu. Das Wort Et Gottes, là où le cœur adore Dieu. wo ein Herz Gott anbetet. Parce que Jésus lui-même est la parole. Denn Jesus selbst ist das Wort. Alléluia. Halleluja. C'est pas méditer la parole de Dieu. Also sinnt nach über Pour Gottes vous-même. Wort. Du allein in deinem Zimmerchen. Je vous ai déjà dit ceci. Ich habe es euch bereits Je ne peux gesagt. jamais venir prêcher l'évangile où ça n'a pas touché, ça ne m'a pas brisé moi-même d'abord. Ich kann nicht irgendwo hinkommen und ein Wort predigen, das mich zuvor nicht selbst zerbrochen Je hat. me trouverais vraiment lächerlich. Sonst würde ich mir lächerlich vorkommen. La Bible dit, vous serez mes témoins. In der Bibel steht, ihr werdet meine Zeugen Toi-même, sein. un témoin, c'est celui qui a vu, Und ein Zeuge ist einer, der etwas selbst celui qui a erlebt hat, touché, der es gesehen und erfasst hat, celui qui a vécu l'histoire. der diese Geschichte mit Et eigenen tu Augen peux aller raconter aux autres. Dann kannst du rausgehen und es anderen erzählen. Si moi-même je lis la parole, Wenn ich selber das Wort lese, moi-même je médite la parole, es meditiere, darüber nachsinne et cette parole me brise, und dieses Wort zerbricht et cette parole me change, und dieses Wort me verändert, donne la force et la puissance. dann füllt es mich mit Macht und Et Kraft. cette parole, moi aussi, je vais l'amener vers toi. Und dann kann ich es zu dir bringen. Et ça va faire la même travail. Und dann wird es in dir dieselbe Wirkung entfalten. Sinon, c'est rien. Aber wenn es das nicht zuerst bei mir getan hat, wird es auch bei dir machtlos sein. Méditez Also, la parole. beschäftigt euch mit Gottes Wort. C'est la parole de Dieu Es ist das pour Wort vous. Gottes. Das ist zuallererst für dich. Alléluia. Halleluja.
Jonas est un prophète très particulier dans le sens où il ne voulait pas réussir. Und Jona war ein Prophet, der sich sicherlich dadurch von den anderen unterschied, dass er keinen Erfolg haben wollte. Je vois tout le monde veut le succès. Denn es wollen doch alle Erfolg. Yaodanai. Le prédicateur veut être célèbre. Prediger wollen berühmt sein. C'est comme Jésus est mort pour que tout le monde soit célèbre. Als wäre Jesus dafür gestorben, dass wir alle berühmt werden. Jésus n'est pas mort pour que nous soyons célèbres Jesus ist nicht dafür gestorben, dass wir berühmt et que nous werden. soyons les mieux payés au monde. Dass wir zu den bestbezahlten Menschen der Non, Welt gehören. Nein. il est mort pour la vie éternelle. Er ist gestorben, sodass wir das ewige Leben Les haben. gens ont reçu la vie éternelle. Die Menschen dort haben das ewige Leben empfangen. Mais Jonas n'est pas content. Aber Jona war nicht zufrieden. Voici sinon si celui de Jonas m'a dégoûté. Qu'est-ce que ne va pas avec Jona? Alléluia. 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 Aïe, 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 aïe. Aïe, aïe, aïe. Il ne voulait pas réussir. Er wollte keinen Erfolg haben. Il aspirait que personne dans la ville de Ninive ne prendra garde à son message. Er hoffte, dass keiner in ganz Ninive seine Vous savez, il y a une Botschaft chose que vous devez übernimmt. comprendre. Wisst ihr, eins müsst ihr verstehen. Il y a des gens qui ont peur de prêcher l'évangile. Es gibt Leute, die haben Angst davor, das Evangelium zu predigen. Surtout que si tu as dans un milieu des amis qui sont complètement radicaux contre Dieu. Vor allem, wenn du umringt bist von Freunden, die wirklich knallharte Atheisten sind. Vous avez la peur, vous avez la honte. Vielleicht schämt ihr euch oder ihr habt Angst. Peut-être ils vont te rejeter, peut-être ils ne veulent même pas t'attendre, etc. Angst, dass etc. sie euch lächerlich machen, dass sie nichts mit euch zu tun haben Tu wollen. dois nettoyer ton esprit cet Aber dann après-midi. musst du heute deine Gedanken radikal verändern. Ça, ce n'est pas ton problème. Denn das ist nicht dein Tu Problem. as été envoyé par Dieu. Gott hat dich ausgesandt. Tu as été sauvé pour prêcher l'évangile. Du wurdest errettet, um das Evangelium zu Prêcher predigen. l'évangile. Also predige das Si te Evangelium. rejette, ils ne te rettent pas toi, ils rejettent Dieu. Und wenn sie dich verwerfen, verwerfen sie nicht dich, sondern Gott. Mais le jugement viendra sur eux-mêmes. Und das Urteil wird auf sie fallen. Alléluia. Et Dieu va utiliser aussi puissamment ta parole pour changer ces hommes et des femmes. Und Gott wird deine Worte mächtig benutzen, um diese Menschen zu verändern. Alléluia. Halleluja. Voici la vérité et la réalité des choses. Das ist die Wahrheit und die Realität der Dinge. C'est une grande surprise, écoutez-moi mon frère, ma soeur. Und eine große Überraschung. Il a eu peur de donner le message. Et pourtant, même le roi Salam, la plus pire des rois de la terre, à cause de ses prêches, il prit la décision en conséquence. Jona hatte Angst, nach Ninive zu gehen und zu predigen. Doch selbst der König, der Schlimmste der Schlimmsten, bekehrte sich. Si nous choisissons d'annoncer la parole de Dieu, Wenn wir uns dazu entscheiden, das Wort Gottes zu predigen, il nous faut savoir ce que nous faisons. dann müssen wir wissen, was wir tun. Pourquoi? Warum? La parole, c'est un feu puissant Das Wort ist ein mächtiges avec Feuer, lequel il ne faut pas jouer. mit dem man nicht spielen sollte. Ok? Les gens, aujourd'hui, ça devient un show. Heute ist Predigen zur Show geworden. Dieu n'investit pas la vie dans les shows. Aber Gott hat nichts mit Show zu tun. Tu connais les shows? Wisst ihr, was ich meine mit Show? Oh, praise the Lord. Gelobet sei der Herr, Halleluja. Jésus Christ, Amen. Oh, mein Auto hat die Fische hinten, Amen. Oh, glory to God. Et écoutez mon frère, ma soeur. Also hört mir zu, meine Brüder und Schwestern. Dieu n'est pas là dans ces shows. Gott hat nichts mit dieser Show zu tun. Dieu a écrit des choses serrées dans ton cœur. Gott meint es ernst mit seinem Wort. Méditez la parole. On n'a pas dit marcher avec la Bible dans la tête. Also, sinnt nach über Gottes Wort. Das heißt nicht mit der Bibel unter dem Arm herumzulaufen. Non. Nein. Il faut être sérieux avec Dieu. Sei erstmal ernst mit Gott. Et la Bible dit que la parole, c'est un épée à double tranchant. Denn dieses Wort ist ein zweischneidiges Schwert. Quand tu l'utilises mal, ça peut tourner contre toi-même. Und wenn du es falsch gebrauchst, wird es auf dich selbst Soyez zurückfallen. sérieux avec Dieu. Also meine es ernst mit Gott. Alléluia. Alléluia. Au-delà d'Israël. Mais moi, j'appelle aujourd'hui au-delà d'Allemagne. Außerhalb von Israel, und heute möchte ich sagen, außerhalb von Deutschland. Moi, j'allais vers Israël, mais je dis au-delà d'Allemagne.
une vision mondiale pour les perdus. Es geht um eine globale Vision für die Verlorenen. Nous devons voir ces fardeaux dans nos cœurs. Diese Last müssen wir in unseren Herzen tragen. Alléluia. Halleluja. Parmi les prophètes d'Israël, Jonas est le seul à avoir quitté Israël, le seul qui a prêché la parole du Seigneur ouvertement dans le rue d'une ville étrangère. Unter allen Propheten des Alten Testamentes ist Jona der Einzige, der das Wort Gottes außerhalb von Israel gepredigt hat, auf den Straßen einer fremden Stadt. Jonas avait reçu un fardeau de Dieu pour une ville païenne. Er hatte eine Bürde für eine heidnische Stadt empfangen. C'est un homme qui portait un fardeau semblable. Und der Mann, der eine ähnliche Bürde getragen hat, Après lui, c'était le véritable Jésus. nach Jona, das war Jesus. Le cœur du Sauveur Das Herz des Erretters était assez grand pour porter Israël et le monde entier. war so groß, dass nicht nur Israel, sondern die ganze Welt da Jésus reinpasste. est né aussi pour les bouddhistes. Jesus ist auch zur Welt gekommen Il est né aussi, il est mort pour les musulmans. für Muslime, Il est mort pour les païens. für alle Heiden, Il est mort pour l'Allemagne. für Il Deutschland, est mort pour Congo. für den Il Kongo, est mort pour le monde für entier. die ganze Welt. Il a porté le monde un grand fardeau. Er hat diese Last für die ganze Et Welt cette getragen. mission, il nous a laissé, toi et moi. Diese Mission hat er dir und mir Réveille-toi, mon frère, ma soeur. Also steh auf, mein Bruder, meine Il est Schwester. temps que nous bougeons les choses. Es ist Zeit, dass wir etwas bewegen. Alléluia. Alléluia. L'amour de Dieu pour ses créatures. Die Liebe Gottes für seine Schöpfung C'est à tous les êtres humains de manière égale. schließt alle Menschen auf die gleiche Weise ein. Écoutez, mon frère, ma soeur. Hört mir zu, meine Brüder und Que tu Schwestern. sois pasteur, Ob du Pastor que tu bist sois apôtre, oder que tu Apostel sois pape, oder que Papst, tu sois, tous les noms que tu veux. zähle die Namen auf, egal Cela welchen. n'intéresse pas Dieu. Das interessiert Gott Toutes les nicht. personnes, qui se soit un pénat, qui se soit qui, nous sommes égales devant Dieu. Nous avons les mêmes valeurs devant les yeux de Dieu. Denn jeder Mensch, vom Größten bis zum Kleinsten, hat denselben Wert in Gottes Augen. Alléluia. Alléluia. Même au plus grand pécheur de l'histoire. Auch die schlimmsten Sünder der Geschichte. Vous connaissez l'homme comme Jassé. Leute wie Zachäus, Tu es ici. wenn du hier bist Jassé est à Obano. und Zachäus am Tu Bahnhof, sais la pourriture de ce péché ici. dann riechst du schon den faulen Gestank seiner Sünde von Mais ihm. Jésus allait manger avec lui dans sa maison. Aber Jesus ist zu ihm gegangen, um bei ihm zu essen. Alléluia. Alléluia. Vous connaissez l'histoire d'enfant prodige Ihr kennt die Geschichte des verlorenen Sohnes, qui portait à la maison que l'odeur nausée bondait de cochons. dessen Kleider durchsogen waren von dem Gestank der Schweine. Mais la Bible dit que le père l'embrassa. Doch in der Bibel steht, der Vater umarmte ihn. Le père atteignait cette malodorant. Er ertrug diesen derben Gestank. Et ce père-là, c'est Dieu. Dieser Vater ist Gott. Alléluia. Alléluia. Nous sommes égales devant Dieu. Vor Gott sind wir gleich. C'est pour ça que l'apôtre Paul a dit que j'ai vu maintenant que Dieu ne fait pas la différence entre les hommes. Deswegen sagt der Apostel Paulus, jetzt habe ich gesehen, dass Gott keinen Unterschied zwischen den Menschen macht. Oh, gloire à Dieu plus au-dessus. Lob sei Gott in der Höhe. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Bon, je vois que vous êtes fatigués, on va à la maison. Ich glaube, ihr seid müde. Lass uns nach Hause gehen. Alléluia. Gloire à Dieu au plus Lob au-dessus. sei Gott in der Höhe. Vous savez ce qui s'est passé? Und wisst ihr, was geschehen ist? Jonas n'avait pas en lui ces mêmes sentiments comme Dieu. Jona hatte nicht dasselbe Herz wie Gott. Il a même essayé de fuir, comme je le disais. Erstens hat er versucht zu fliehen. Mais Dieu était déterminé à l'envoyer. Doch Gott war entschlossen, ihn zu senden. Écoute, tu ne peux pas fuir Dieu. Weißt du, vor Gott kannst du nicht weglaufen. Jamais. Niemals. Si tu as une mission, rien. Tu ne fuiras jamais Dieu. Vor Gott kannst du dich nicht verbergen. Il va t'attraper Er wird dich einholen. d'une manière ou d'une autre. Auf die eine oder andere Weise. La Bible dit que Jonas fuyait. In der Bibel steht, Jona floh. Mais Dieu était déterminé de l'envoyer. Aber Gott war Lui, entschlossen, ihn, diesen
dann Et auszusenden. Dieu fit intervenir la tempête Und deswegen brachte er einen Sturm, pour ramener Jonas. Jona C'était zurückzuholen. la tempête de protestation de Dieu Das war der Sturm von Gottes Protest envers l'attitude de Jonas qui était dépourvu de toute compassion. Das Sturmtief Yahweh, das über dieses Meer ging, gegen den Propheten, dem jede Barmherzigkeit abging. Alléluia. Alléluia. Dieu a fait de Jonas une exception remarquable. Gott hat Jona zu einer bemerkenswerten Ausnahme gemacht. Il a forcé à faire ce qu'Israël était supposé accomplir, qu'il n'a jamais fait. Er hat bewirkt, dass Jona tat, was Israel versäumt hatte. Israël était libéré de l'esclavagisme pour faire connaître Dieu dans le monde entier. Denn Israel wurde aus der Sklaverei befreit, um Gott bekannt zu machen. Mais il met dans le désert pour rien. Doch ein ganzes Volk stirbt in der Wüste. C'est vraiment la Umsonst. tragédie. Es ist eine C'est Tragödie. vraiment la tragédie. Es ist eine Mais Tragödie. Dieu voulait le faire maintenant avec Jonas. Aber Gott wollte es jetzt mit Jona tun. Dieu a élevé Israël Gott hatte Israel erhoben, pour le faire connaître et connaître son nom sur toute la surface de la terre. um seinen Namen bekannt zu machen in der ganzen Vous Welt. savez ce qui est très grave? Und wisst ihr, was schlimm ist? Même la première église Selbst primitive die Urgemeinde était entièrement juive. war allein jüdisch. Pendant 20 ans. 20 Jahre lang. Et pourtant, avant les gens dit que voici allait faire jusqu'aux extrémités de la terre. Obwohl Jesus gesagt hatte, ich sende euch bis an die Grenzen der Erde. Mais 20 ans, Doch 20 c'est vraiment Jahre. la tragédie. Das ist doch 20 ans. C'est seulement les juifs. Nur Jerusalem. C'est pour nur cela que Dieu a ressuscité apôtre Paul Deswegen hat Gott Apostel pour Paulus révolutionner le monde. um die ganze Welt Je zu suis sûr que revolutionieren. toi et moi, Dieu nous a envoyés en Allemagne pour révolutionner l'Allemagne. Ich bin sicher, Gott erwartet dich und mich Und nous devons se lever. und wir Nous müssen devons faire ce travail. Wir müssen diese Arbeit erfüllen. Alléluia. Il n'y a pas d'excuse, il n'y a pas de pardon. Keine Entschuldigung. Wow. Amen. Jonas était peut-être, en dépit de ses défauts, un des plus grands prophètes. Jona war trotz seiner Fehler sicherlich einer der größten Propheten. Je ne vais pas normalement parler seulement des mal de Jonas. Il y avait des choses très bonnes. Über seine Fehler reden. Er hatte auch gute Seiten. Je te connais aussi. Und ich kenne dich. Tu as aussi de très mauvaises choses. Och, du hast auch schreckliche Fehler. Non, mais tu fais pour ça, tes faits là. Und ich versuche zu berechnen, wie viel Prozent bei dir Fehler sind. Ok? Mais, Aber je sais que tu as 70% de bonnes choses. ich weiß, du hast auch 70% gute Dinge. Alléluia. Alléluia. Et Dieu connaît ces bonnes choses que tu as là. Gott kennt diese guten Dinge. Et c'est là que tu vas mettre en œuvre pour Dieu. Und mit diesen 70% kannst du große Dinge für Gott tun. Les 30%, Dieu te pardonne. Und die anderen 30% vergibt er dir. Alléluia. Et Dieu va oublier ça dans l'oubli de la main de Dieu. Dann wird sie wegnehmen und in das Meer seines Vergessens werfen. En dehors du défaut des prophètes Jonas, Und neben den Fehlern des il était le plus Jonas grand prophète war er einer der größten Propheten der Geschichte, qui a balayé toute la ville. der eine ganze Stadt sauber gefegt Gloire hat. à Dieu. Lob sei Gott. Alléluia. Halleluja. Mais n'oubliez pas que l'initiative pour le salut de Ninive est venue de Dieu, pas de Jonas. Und wir dürfen auch nicht vergessen, dass diese Initiative, Ninive zu erretten, von Gott ausgeht. Car Dieu ne veut la mort d'aucun homme, mais il désire que tous se répandent. Denn Gott will, dass kein einziger Mensch zugrunde geht, sondern er will, dass alle umkehren und das Leben haben. Amen. Amen. Nous devons aussi faire attention même à nos prières. Wir müssen auch vorsichtig sein, selbst in unseren Gebeten. Nicht nur Feuer. Nicht immer nur Feuer. Feuer beten, Feuer. Ravager du Feuer. Das Gott alle auslöscht. Nein, Attention. Attention. pass auf, pass auf. Dieu a besoin aussi de ces gens-là d'être sauvés. Gott möchte, dass diese Menschen auch errettet werden. Demandez le pardon de Dieu pour eux. Also bitte, dass Gott ihnen vergibt. Demandez le changement pour eux. Bete, dass sie sich verändern. Laissez le jugement à Dieu. Überlasse das Richten Gott. Laissez le
jugement à Dieu. Überlasse das Urteil. Je vous ai dit que Ninive était sauvée. Ich habe euch gesagt, dass Ninive errettet Mais wurde. après 200 ans, Aber 200 comme ils n'ont pas Jahre später, accepté Dieu, da sie Gott verworfen Dieu haben, les a rayés de la carte. hat Gott sie ausradiert. Hein, ce n'est pas ton devoir de rayer les gens. Aber es ist nicht deine Aufgabe, Leute. Ravager tout le monde et envoie le feu, Am envoie. besten alles Tabla rasa machen. Je crois que là, c'est so good. Alléluia. Halleluja. L'initiative d'évangéliser vient de Dieu. Die Initiative zu evangelisieren kommt von Gott. C'est Dieu qui appelle et qui équipe les hommes pour cette œuvre. Und es ist Gott, der Menschen zu diesem Werk beruft und sie dafür ausstattet. Attention, je viens avec un point très important. Und jetzt komme ich mit einem sehr wichtigen Punkt. N'essayez jamais faire le travail de Dieu de ton propre initiative. Versuche niemals, die Arbeit Gottes zu machen aus deiner eigenen Ça Initiative. serait la catastrophe. Denn das führt zur Katastrophe. Je connais beaucoup de pasteurs Ich kenne viele Pastoren, qui se mettent eux-mêmes pasteurs sans la peur de Dieu. die sich selbst zu Pastoren ernannt haben, ohne die Berufung Gottes in sich zu tragen. Tout le monde a abandonné. Und alle von ihnen haben Et aufgegeben. ils ont entré dans le monde. Und alle von ihnen sind zurück in die Welt gegangen. Dieu, c'est Dieu qui appelle et qui équipe les hommes et les femmes pour cette œuvre. Es ist Gott, der Menschen auserwählt zu einer bestimmten Berufung und sie entsprechend ausstattet. Amen. Amen. En premier lieu, Jonas agit de sa propre initiative Am Anfang handelte Jona aus Eigeninitiative. et s'enfuit dans le sens opposé vers Tarsis, Er ging in die à l'ouest. entgegengesetzte Richtung in den Westen nach Tarschisch, Au lieu d'aller vers l'est, statt in den Osten. Dieu réagit en envoyant une forte tempête. Und da reagierte Gott und er schickte einen heftigen Sturm. Le Seigneur a promis de bénir et de soutenir ses plans. Gott hat versprochen, seine eigenen Pläne zu unterstützen. N'ayez même pas peur du diable. Hab keine Angst vor dem Teufel. Ce que le Seigneur a décidé de faire, Was der Herr entschieden hat zu tun, il va soutenir ça jusqu'aux dernières secondes. das wird er bis zur letzten Sekunde verteidigen. Alléluia. Comme Dieu a décidé de te bénir, Wenn Gott entschieden hat, dich zu segnen, que ce soit les hommes, sei es Menschen, que ce soit le diable, sei es der Teufel, ne peut rien faire. keiner kann etwas Parce dagegen que tun. Dieu va soutenir cette œuvre Denn Gott wird immer dahinter stehen. jusqu'au dernier coup de sang. Seinen Werk bis zum letzten Tropfen Blut. Alléluia. Halleluja. Il n'y a aucune bénédiction sur les nôtres. Aber auf unserem eigenen Weg liegt keinerlei Segen. Ok. Donc, où allait Jonas? Wohin ging Jona? Où se trouve Tarsis? Wo lag Tarschisch? Le nom Tarsis est intimement lié au minerai, à l'argent, à l'or et à l'étain. Der Name Tarschisch stand in Verbindung mit Erzen, mit Silber, Gold und Zinn, mit allen möglichen Edelmetallen. Les navires de Tarsis étaient des bateaux remplis de trésors. Und die Schiffe aus Tarschisch waren voller Schätze. Et ils étaient célèbres pour les cargaisons onéreuses Sie waren berühmt für ihre wertvolle Ladung, qui transportaient des choses chères, dass sie alle Schätze aus Tarschisch brachten. les choses riches. Also verbindete man damit Reichtum. Il était riche, il avait le pouvoir, il avait l'orgueil. Reichtum, Macht, Stolz. Pour Jonas, Und für Jona Ninive ne représentait que le sacrifice. bedeutete Ninive nichts als Oh, Opfer. je vais sacrifier déjà ma vie. Oh Gott, da verliere ich mein De toute ganzes façon, je Leben. vais revenir avec rien. Und ich werde mit leeren Taschen zurückkommen. Les choix étaient contrastés. Das heißt, er hatte die Wahl zwischen zwei Extremen. Ninive et son danger, ou Tarsis et son argent. Ninive und Lebensgefahr oder Tarschisch und Gold. Und Il y a Silber. encore une question que Dieu te pose cet après-midi. Heute Nachmittag stellt Gott dir auch eine Frage. Travaillons-nous pour le plus offrant, Und entscheidest du dich auch für den, der am meisten bietet? pour le plus gros salaire? Entscheidest du dich auch für den größten Lohn, das beste Gehalt? L'argent est un facteur décisif dans notre carrière spirituelle. Ist Geld auch das Kriterium, nach dem du dich in deinem Leben entscheidest oder nachdem du dich für einen bestimmten
Berufsweg entscheidest, mon frère, ma soeur, mein Bruder, meine Schwester, maman et le ministère ne font pas de bons ménages. der Mammon und der Dienst können nicht miteinander existieren. Si tu veux être bénéficiaire, Wenn du profitieren willst, tu es la seule à si tu sers mieux Dieu. dann solltest du Gott dienen. Alléluia. Halleluja. Dieu est là, peu importe où tu cours. Gott ist da, egal wohin du rennst. À bord du navire, An Bord des Schiffes personne ne savait que Jonas était prophète. wusste keiner, dass Jona Prophet war. Personne ne reconnaissait Dieu. Keiner von den Seemännern kannte Il Gott. s'est caché là pour ne pas. Quand tu t'embarques, tu peux donner ton identité, non? Und weißt du, normalerweise, wenn du an Bord gehst, musst du doch erzählen, wer du bist, deine Identität Oder? preisgeben. Mein Name, mein Beruf und so weiter. Ta profession, ton nom. Ja, verstehe que prophète. Mais- Nicht geredet. Il s'en cachait in un Oh, ce garçon, ce garçon. Dieser Junge Rien. hat nichts gesagt. Mais repris le prophète de Dieu parce qu'il dormait. Les gens connaissaient qu'il était prophète parce qu'il dormait. Aber die Tatsache, dass er mitten im Sturm geschlafen hat, hat etwas über ihn erzählt. Und die Leute haben erkannt, dass er ein Prophet ist. Nous sommes la lumière du monde. Wir sind das Licht der Tu ne peux pas cacher la lumière de Dieu. Dieses Licht Gottes darfst du nicht verstecken. Les gens ont compris qu'il avait quelque chose de différent mais avec Jonas. Haben gesehen, dass an ihm etwas anders Tout le monde tremblait de cette tempête. ist. Alle zitterten vor Angst in diesem Sturm. Ce n'est pas possible que quelqu'un dort calmement. Sie sagen, das kann doch nicht sein, dass der hier Non, il y a quelque chose qui ne va, il n'est pas comme nous. Da stimmt was nicht. Und er ist Licht wie Il wir. est notre Dieu. Er hat einen anderen Tu Gott. dois nous faire connaître ton Dieu. Also erzähl, wer ist dein Gott? Et vous verrez dans la Bible, on a écrit Dieu avec grand D. C'est le véritable Dieu. Und da ist der Gott mit großem G geschrieben. Das heißt, hier reden wir nicht über irgendwelche Götzen, sondern um den wahren Gott, der Himmel und Erde erschaffen hat. Alléluia. Les gens de ce monde attendent d'un prophète qu'il exprime la parole. Und die Menschen dieser Welt erwarten von einem Propheten, dass er redet. Si nous ne prêchons pas ce qui nous attend de nous, ce qu'il attend de nous, Und wenn wir das Wort Gottes nicht predigen, dann, wenn wir nicht reden, was die Menschen von uns als Christen erwarten, et ce qui savent de nous, wobei sie wissen, dass wir Christ sind, vous voyez, c'est là quelque chose vraiment de ridicule. dann ist das schon ein großes Versagen. Quand tu es assis avec les autres, Denn wenn du dann mit anderen zusammensitzt tu es chrétien, non? und du bist Christ, Tout le monde sait que tu es quelqu'un de différent. alle wissen, dass du anders bist, Tu es solution. Un chrétien doit être dann une musst du die solution. Lösung sein. Ein Christ muss die Lösung Un sein, chrétien n'a jamais de problème. aber nicht das Problem. Wow. Quand un chrétien arrive quelque part, Denn wenn ein Christ irgendwo hinkommt, c'est pour amener la paix. dann ist es um C'est pour Frieden, amener la chance, l'espérance aux autres. dann ist es um anderen Hoffnung zu bringen. Les paroles qui sortent de ta bouche, Dann müssen die Worte, die aus deinem Mund ça donne l'espoir aux autres. anderen Hoffnung geben. Mais toi, tu es devenu problème. Aber wenn du auf einmal das Problem C'est quel genre de chrétien? was bist du dann für ein Les païens Christ? parlent de mauvaises choses et toi aussi tu t'associes avec eux. Wenn Heiden böse Dinge reden, dann redest du Ils mit. voient l'alcool et toi aussi dans l'alcool. Sie trinken Alkohol, du trinkst genauso viel. Après quelques minutes, oh alléluia. Und nach ein paar Minuten, Halleluja. Tu peux venir dans mon église dimanche. Willst du Sonntag mal mit in die Gemeinde kommen? Là, je suis verrouillé, tu me dis bien. Bist du verrückt oder was? Mit dir? Du In bist welche wie uns? Kirche? Du bist doch genauso wie wir. Là, c'est silence. Warum sollte ich in die Kirche gehen? Après Balabala, oh alléluia, plus de l'or. Und dann, wenn ein Rausch vorbei ist, sagst du, Halleluja, genug mit deiner Hände. Willst du nicht mit in die Gemeinde kommen? Alléluia. Tu fais plaisir aux païens. Also zuerst hast du alles getan um der Welt, um Heiden zu Et gefallen. vous verrez que les païens ne veulent jamais que nous les amenons en Christ. Mais ils veulent nous amener là où ils sont. Hast du schon mal bemerkt, dass Heiden nicht wollen, dass du sie zu Christus bringst? Sie wollen dich dahin bringen, wo sie sind. Quelle tragédie. Was für Quelle eine tragédie. Tragödie. Alléluia. Halleluja. Si nous ne prêchons pas la parole vraiment aux gens,
il ne peut pas connaître notre Dieu. Wenn wir den Menschen nicht das Wort Gottes weitergeben, können sie unseren Gott nicht kennenlernen. Et vous savez ce qui va se passer? Wisst ihr, was geschehen wird? Dieu se sentirait trahi et Dieu serait déçu de toi et de moi. Gott wird sich verraten fühlen und er wird von dir und von mir enttäuscht sein. L'Église ne devrait jamais manquer de mettre un son clair et audible en ce qui concerne le bien et le mal. Und die Kirche darf sich niemals scheuen, klar Position zu beziehen zu dem, was gut und was böse ist. Hein? Le bien et le mal. Was gut und was Qu'est-ce qui se böse passe ist. aujourd'hui dans les églises? Aber was ist heute in Gemeinden los? Toujours le bien. Immer nur was gut ist. Oh, alléluia. Halleluja. God is good. Dieu est bon. Fais ce que tu fais. Mach, was du willst. God est magnétique. Dieu est la compassion de Dieu. C'est vraiment malheureux. Das ist wirklich traurig. Nous devons prêcher le bien et le mal. Wir müssen das Gute wie das Böse predigen und unterscheiden. Voici le mal, voici le jugement, et voici le vrai, voici le jugement. Das ist Sünde, das ist böse und das ist das Et Gericht. c'est à toi de choisir. Und hier ist das Gute, hier ist Gerechtigkeit und hier ist das Leben. Und es ist deine Entscheidung. Ninive a choisi le bien. Ninive hat sich für das Gute entschieden. Et Dieu s'est repenti. Und es hat Gott gereut. Et tout le monde a été sauvé. Alle Menschen wurden errettet. Alléluia. Nous devons être clairs dans nos prédications. Also wir müssen in unseren Predigten klar Elles sont sein. claires et audibles. Wir müssen klar sagen. Poussé dans ce retranchement, Jonas finit par admettre qu'il était. Und als die Leute ihn in die Ecke getrieben haben und ihn ausgefragt und gelöchert haben, musste er schließlich zugeben. Et cette révélation gendra de la surprise et de la crainte parmi l'équipage du bateau. Musste er schließlich seine Geschichte erzählen. Und es löste Angst und Schrecken aus in der ganzen Ah, Mannschaft. voici parce que nous avons les problèmes à cause de toi. Nous avons des problèmes à cause de toi. Wir haben dieses Problem also wegen dir. Mais quand la vérité est sortie, Als dann die Wahrheit ans Licht kam, tout le monde a su qu'il avait le véritable Dieu. haben alle erkannt, dass er einen wahren Gott hatte. Et qu'il devait prier ce Dieu-là. Und dass er zu diesem Gott beten musste. Est-ce que les gens savent qui est ton Dieu? Und wissen die Menschen, wer dein Gott ist? Qui est ton Dieu? Wer ist dein Gott? La connaissance de Dieu est dépendante des hommes. Die Erkenntnis Gottes hängt von uns Menschen ab. Ce n'est pas étonnant. Ist es nicht erstaunlich? Dieu s'est fait connaître par le nom d'Abraham. Gott hat sich bekannt gemacht über Abraham. Il s'est fait connaître par la vie Er d'Abraham. hat sich bekannt gemacht durch das Leben Abrahams, Jusqu'à être appelé Dieu d'Abraham. bis er dann Gott Abrahams genannt wurde. L'idée que le monde se faisait de Dieu reposait sur la vie d'Abraham. Und die Erkenntnis der Welt über Gott beruhte auf Abraham, Et des comportements d'Abraham. auf seinem Verhalten. Sa vie, il reflétait la personnalité de Dieu. Sein Leben war das, was die Menschen von Gott sehen konnten. Écoutez mon frère, ma soeur. Hör mir zu, mein Bruder, meine Schwester. Les gens doivent connaître Dieu à travers toi. Genauso sollen Menschen durch dich Gott Ta manière de erkennen, faire, durch deine Weise zu ta leben, manière d'agir, zu handeln, ta manière de répondre, zu antworten, ton comportement. dein Verhalten. C'est là où les gens vont connaître ton Dieu. Daran werden die Menschen deinen Gott erkennen. Lorsque Jacob s'enfuit chez lui à cause des menaces de son frère Esau, Als Jakob auf der Flucht war vor der Rache seines Bruders Esau, il parlait seulement de Dieu de son grand-père, dann redete er Abraham et Isaac. nur über Gott als den Gott Abrahams und Isaaks, seiner Väter. Il désignait Dieu par rapport à son action sur la vie d'Abraham et Isaac. Und er kannte Gott nur durch das Leben von Abraham und Isaak. Jacob est impressionné Und er war beeindruckt. et il résout dans son cœur Und er traf diese Entscheidung, in qu'un seinem Herzen, jour, dass eines Dieu Tages sera aussi son Dieu. dieser Gott auch sein Gott sein Il soll. dit un jour, je ne vais plus seulement Dieu d'Abraham et Dieu d'Isaac, il faut que ça soit aussi Dieu de Jacob. Eines Tages soll man nicht mehr sagen, nur der Gott Abrahams und Isaaks
Mais il ne pensait pas cela possible tant que sa vie ne reflète pas une image juste de son Dieu. Doch er wusste, dass es nicht möglich war, solange sein Leben diesen Gott nicht darstellte. Et si le nom de Jacob devait être associé au nom de Dieu, de ses pères, il voulait que sa vie maintienne une réputation de ce Dieu-là. Also wollte er, dass sein Leben zuerst einmal eine gute Visitenkarte für Gott ist. Si nous voulons évangéliser, Wenn wir evangelisieren si nous wollen voulons que les gens nous écoutent, und wollen, dass die Menschen uns si nous voulons que les gens nous respectent, dass sie uns respektieren, nous devons refléter l'image de Dieu. dann müssen wir Gott würdig repräsentieren. Les gens doivent voir la différence Die Menschen müssen den Unterschied sehen dans notre caractère. in unserem Charakter. C'est à ce moment-là, Denn in diesem Moment les gens diraient ceci. werden die Menschen sagen, Je crois dans le Dieu de Maman Titina. ich glaube an den Gott Je crois dans le Dieu de Maman Mamie. Ich glaube an den Gott von Je Mama. crois dans le Dieu de Jackie. Ich glaube an den Je Gott crois von dans le Dieu de Anna. Je crois dans le Dieu de Bono. Ich glaube an den Je Gott crois von dans le Dieu de Ich Shelly. glaube an den Gott von Je crois dans le Dieu de Crispin. Ich glaube an den Gott Je von crois dans le Dieu de Vézanine, de Jolina, de Ich Michel. glaube an den Gott von Jolina. Alléluia. Les adorateurs de ton Dieu. Dann werden die Menschen deinem Gott folgen. Alléluia. Halleluja. L'essence même de l'évangile Das ist die Essenz des est Evangeliums. le don que Dieu nous a donné dans l'image de Dieu dans le monde. De donner l'image de Dieu dans le monde. Dass wir Gott verkörpern und dass wir Gott durch unser eigenes Leben und durch unser eigenes Zeugnis bekannt machen. Jésus veut que nous la présentons par notre vie aussi bien que par nos paroles. Denn er will, dass wir ihn verkünden, nicht nur mit unseren Worten, sondern auch mit unserem Leben. Nous sommes la lumière du monde. Wir sind das Licht der Il n'y a Welt. pas d'autre option. Es gibt keine andere Nous Möglichkeit. sommes la lumière du monde. Wir sind das Licht der Welt. Alléluia. Jonas s'est enfui de la présence de Dieu. Jona floh weit weg vom Mais il Herrn. portait une lumière dans son âme Dennoch trug er dieses Licht in seiner qui Seele. brillait Dieses Licht, das leuchtet d'une manière ou d'une autre. auf die eine oder andere Weise. Il a caché son témoignage au capitaine et à l'équipe du bateau. Er wollte seine Geschichte geheim halten vor der ganzen Besatzung. Mais Jonas connaissait Dieu et cette réalité transpirait. Doch er kannte Gott und diese Realität schimmerte durch. Bien qu'il cherchait de se fuir loin de Dieu, Obwohl er auf der Flucht vor Gott war. la présence du Seigneur était là. Die Gegenwart Gottes war da. Alléluia. Alléluia. Et Jonas se connaissait Dieu jusqu'à dans ses os. Und Jona kannte Gott bis auf die Knochen. Alléluia. La personnalité de Dieu, Er kannte Gottes Herz, Gottes Sa grâce. Herrlichkeit, Gottes Gnade, sa miséricorde. sein Erbarmen. Alléluia. Halleluja. Aujourd'hui, Heute Dieu te choisit. hat Gott dich auserwählt. Aujourd'hui, Dieu Heute t'envoie. sendet er dich aus. Écoutez mon frère, ma soeur. Hör mir zu, mein Bruder, meine Maintenant, je vais Schwester. finir ici. Hiermit möchte ich Si schließen. tu me donnes encore une minute, Wenn du mir noch eine Minute deine Aufmerksamkeit schenkst. que tu dois connaître aujourd'hui. Dies musst du heute wissen. L'église n'est pas un restaurant gastronomique pour gourmet spirituel. Die Gemeinde ist nicht irgendein Luxusrestaurant, in dem du hinkommst, dich bedienen lässt und in allerlei Genüssen schmaust. Elle est plutôt une cantine pour les ouvriers. Gemeinde ist vielmehr eine Kantine für Arbeiter. Cela veut dire quoi? Was meine ich damit? Toute la semaine, Das heißt, die ganze tu Woche évangélises. evangelisierst du. Le dimanche, Und am tu Sonntag viens encore recevoir et puis te remplir. kommst du, um noch einmal erfüllt zu werden. und Comme zu font feiern. les ouvriers. Genauso wie Il est Arbeiter, dans son bureau. die in ihrem Büro À sind, midi, il va dans les cantines pour manger, pour avoir la force d'aller encore in die travailler. Kantine gehen, um noch einmal zu Kräften zu kommen, um weiterzuarbeiten. Alléluia. Ce Halleluja. n'est pas l'église devient un restaurant gastronomique pour gourmet spirituel. Aber nicht ein Ort, wo du bist, wo es nur um dich geht und dass du bedient wirst. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Nein, Ah ah. nein. Seigneur.
fais-moi ceci. Oh Herr, mach Seigneur, das. prends-moi Herr, ceci. mach mir das. Wo bist du, Gib mir das, Seigneur? Herr. Wo bist du? Nein, Nein. nein. Sortez, allez. Geht. Dis à tout le monde que Jésus verkünde. est ressuscité. Jesus auferstanden. Gloire à Dieu. Alléluia. Le Seigneur vous bénisse. Nous fermons nos yeux de la prière. Wir schließen unsere Augen im Gebet. Tu as écouté la parole. Du hast das Wort gehört. Tu es devant toi, ton Dieu. Jetzt stehst du alleine vor Gott. La Bible dit, In der Bibel steht, quand on vient jeter la femme adultère dans le pied de Jésus, als sie die Ehebrecherin vor Jesu Füße geworfen haben, et Jésus se retrouve seul avec la femme. da war Jesus ganz alleine mit der Frau. Je me suis posé une question. Und ich habe mir eine Frage Où gestellt. étaient ses disciples à ce moment-là? Wo waren die Jünger in diesem Moment? Mais la Bible me dit qu'il était avec ses disciples. Da steht doch, dass Jesus immer mit seinen Jüngern zusammen war. Mais de l'autre côté, dit que Jésus est resté seul avec la Aber femme. auf der anderen Seite steht, dass Jesus alleine mit dieser Frau war. Oui, ce n'est pas une confusion. Ja, das widerspricht sich nicht. La relation entre toi et Dieu Diese Beziehung zwischen dir und Gott, ne dépend pas de ton voisin de gauche et de droite. hey, hat nichts zu tun mit deinem Nachbarn, mit Mais deiner toi Nachbarin. et ton Dieu. Es geht allein um dich und Tu as deinen Gott. écouté l'évangile de Du Christ. hast das Evangelium Christi gehört. Dis Seigneur, me voici. Sag, Herr, hier bin ich. Non, je vais porter l'évangile. Ich möchte das Evangelium in die Welt Je vais hinausstragen. te représenter. Ich möchte dich repräsentieren. Seigneur, équipe-moi. Herr, statte mich aus. Remplis-moi de ta puissance. Fülle mich mit deiner Macht. Que le Saint-Esprit me Dass touche. der Heilige Geist mich berühre. Que j'ai une parole de Dass feu. ich ein Wort des Feuers trage. Que je sors dans l'esprit Dass d'égocentrisme. ich rausgehe aus dem Egozentrismus. Moi. Dass es nicht mehr immer nur Seigneur, um mich je geht. sais que tu prends soin de moi. Ich Je weiß. sais que si tu t'occupes de moi, Ich weiß, du wirst dich um mich je sais kümmern. que tu es là, je ne manquerai rien. Ich weiß, wenn du da bist, wird es mir an nichts Mais fehlen. fais-moi vraiment le grand prédicateur. Mach aus mir einen großen Prediger, eine große Predigerin. Donne-moi l'amour et la compassion pour les perdus. Gib mir Barmherzigkeit und Liebe für die Verlorenen. Et je vais faire ce travail-là avec un Und cœur ich werde pur. diese Arbeit machen mit ganzem Herzen, mit reinem Herzen. Orashika robondo robosia kandara bashika yele rebo bibisiata.